Ngara numidang wairam phongkiba kangla paudagi marueba pau khara khangasuraga miyamda khudo tamjige chahi asigi oina ngarang paubada traffic control police na traffic rule thugabagi case lising machani hupumapan lakhoi khrei SP traffic chahi asigi oina ngarang paubada traffic control police na traffic rule thugabagi case lising machani hupumapan lakhoi khrei lupa lakh taraga mapan ga lising kuntrawnga sawagi I chalan kakhibagi manungda lupa lising kuntrahumdoi ge penalty thirakre haina SP traffic promise arambam na phongdorakle wafam asing asi press na SP traffic promise arambang unaba amada phongdol aduna mahang na makata na hai thidoktuna leriba penalty amount asi numi magdrani ge grace period asigi manungda thidoktrabade I quota legem proceeding sing chathaba hauragani Road safety mahend lising aniga sumna kunga mangaga marilanyana traffic police na mafam kayada drive chathabagalonyana lambida gari thauriba miyamda road safety awareness pibagi thaba akon mamongda chathade maruana Kangla Western Gate Moirangkhom Kwakate police outpost amade Singmairong police outpost mamangda drive cam awareness pangthoktuna lakle drive asida maruana helmet uptaba Maya kaba chinjak chasin thakchilaga gari thauba sahi sudaba angangsingna gari thauba modify tawraba makhol ahoba axle pipe sing sijinaba asina chingba hiramsing asida ehemba miing thamle mamang chahi lesing aniga subna kunga marida traffic police na traffic rule thugaibaga mari lejana case lesing mariga samriga nipu fine tawbaga lonana lupa lakh nipu mapan lesing humdra tare chatruke I chalang kakhe Masigi manungda violator singna khudakta penalty thiraba semphamna lupa lakh mari lising nipan chamani aduga pending na lariba penalty asina lupa lakh nipumapan lising humdra tare chawngani pending amount asi thidoknaba numi magdrage grace period laikani grace period asigi manungda karigumba violator singna penalty amount asi online da payment tahogdragade makha taba court ke mating lauraga legal proceeding chathagani Amaromda chakholapagi matung ina lambi chinbagi sang ase hengalakle kumja lising aniga subna taragani panda accident case atruka subna ohum thoke maduda miyoi chamgani phusi ke chatreka humpoga marina aso apanang ke kumja lising aniga subna taragama panda accident case atruka humdragani panthoke maduda miyoi chamaga humpoga mari sike aduga samapanga subna marina aso apanang ke Kumja lising aniga subna kunda accident case amriga kuntraga humdoi thoke maduda miyoi chamaga kunga manga sike aduga sangwaga humpuga humdoi na aso apanang ke kumja lising aniga subna kunga mathoida accident case humga humtraga mari thoke maduda miyoi chama subna manga sike samriga kuntraga manga na aso apanang ke kumja lising aniga subna kunga ni thoida accident case humga marphu tare thoke maduda miyoi chama kunga ni thoi sike aduga chatruka magdragani pana aso apanang ke kumja lising aniga subna kunga humdoi de accident case humga yankai tare thoke maduda miyoi chamaga subna ohum sike aduga changwaga humdragani thoina aso apanang ke aduga mamang sahi lising aniga subna kunga maridana accident case aniga magdraga mapan thoke maduda puna miyoi humdraga manga sike maram asna traffic police na sulambi de thokpa accident gi changa se Hantaraknaba akal mamongda drive chathari amade makata na su chathakigane miyam na su gari thawba matamda safety gear sijinabiyo amade traffic rule ngakna sabiyo haina mahakna makata na phongdokhi makata rakpo ne editorial ge pawda miyam da khodo tamjage Manipur watho ke waroi simpurakpagi mawong miyam da khangallo chahi ani phajilaklaba Meiteo amasung Kuki ani ge marakta tholiba watho asige waroi sun ama sojana laigane Waroi simpurakpa matamda watho asida laikhidraba miyoising thiba khangdana mangkharaba sing amade yumkai maina tomna sakharaba sing adugi compensation laingang pigadra natraga sikhiba amade sokpadagi soinaiduna lairiba singge maranai oigadoribra haibadu miyamna khangba pame India government amasung Manipur government na thokliba irang asige waroi sin wari sanaraga puraknaba honariba thodangda Waroi simpurakpada Manipur gi apambagi saktam amade administration da akaiba amata yauduna purakpa tarabade miyamna harauna taramna ongnarakane karigumba apambagi saktam amade administration da akaiba pibo iraklabade
हेन्ना कन्बा माइहौ लाम्पु अमदे मिकअप मिराकोलना दिनलकनि हाइबसि खंगना वरोइसिम पुरकनबा होनरकनि हाइबगी थाजबा लै सेंट्रल अमदे स्टेट गवर्नमेंट असुम वयलगी मखादा इलीगल माइग्रेंट चिंग कुकीजो नार्को टेररिस्टिंगना लोगी वांगबदा एंडोरमेंट मांगमखै लाना चंगलकलगा लेबा असिगी स्टेट मणिपुर की अपुंबक सक्तम मचे ताना थुगारगा मखोगी तोखाइबा लेबाक जलेंगम सेमनबा मैते मयाम की मथक्ता लांदादुना तमथीबा मिहा जेनोसाइड चथबा हाइबसि ngakpiba yadraba maralgi matung inna logi oiba cherak pifam thokpani adoba center da lengang logi sukli pairiba BJP ne lochingba NDA lengang na ngakpiba haiba khwaidagi wangba thausilgi makhada lebak thugaina balandarak riba Kuki narco terrorist inga wari sanaraga warisim puraknaba hotnariba se afaba khongthang ni lawi khulai gi muknabada angam tanadana waroisim puraknaba hotnaba tarabade nakal ani ki marakta inai tanaba makeup mera khona nilakane India government na phibam masi tho aningdabadagi ingtapagi wari peace tokta warisim puraknaba hotnarak pa oikani thajai India government na tangdu laitaba puraknaba lakhalagliba khongthang asida Landarak liba mireba maza lamhentu hemba singi maikedigi Sabra administration amade autonomous district na singba demand pidrabade makhoge khongpham handokloi haina singkhang khanglak pathoklabadi matam adada center amade selenga ki maikedigi kari karama phirep lawgadagi haibada miyamda mangjongna khanpham thoi matang aside state asigi chief minister nongthoma berenna miyamda phongdokhiba wafam singda manipur gi apumbagi saktam mahakna lairiba makai ka heloi haiba asepo wafam miyamda thajaba pire central government gi luchingba singi maikedagi su manipur gi apumbagi saktam ka heloi haina kayarak phongdokhiba laikre amarom dana ladarakhiba lamhentu hemba singi maikedigi makhogi demand separate administration phangdriba phawba makhogi khongpham handokloi haibagi threat tawba wafam toina phongdokpa laire nakal anigi marakta lariba manadaba amade muknabagi phirep singasigi waroisim puraknaba honaba haibasi araiba amadinate aduba central government gi wayel karamba makalgi wayel da waroisim purakadagi haibadu miyamna khangning ngainare mireba macha terroristing na lamdama asida lisang sikna chatharakiba elegant poppy thaba drug ki factory linkhatuna narco warfare chathaduna leiba asigi miyambo drug ta laichurava drug addict ngakto ehennaba honarakiba law kaina protected amadi reserve forest area sing koktokuna anabo khul sing linkhatlaba matung lebak tugainaba lal chatharakliba sing ngakpiba ngamdraba maralgi ahapa cherak sing adu ngakpiba haibasida waroisim purakadribra haibasine kariguma phiba masigi mayokta leptana makhogi khongphamdagi handokloi haibagi phirep lawrokpa thoklabadi India government gi maikedagi tangdu laitaba puraknaba wari sanabagi khongphamdagi handoktuna military gi mapalgal sijinaduna lamhemba sing laksimba natana atopa pambai leiroi masigi phirep achi lawrakani haibada lamhemba singda khanganpham thoktabra amabu oiro sahicha kaya apumbagi saktam ngaktuna lakhiba manipur miyamgi phirepti karigumba hiram amatada apumbagi saktam kaiba yaroi apumbagi saktam ngakpagi mahoksadagi lawrakhiba phireptagi khongpham handokloi haiba uba phangli Lonina apumbagi saktam da singnarakpa khudingmak mayuknagani haiba phirep laibana Maryland India gi luchingba singna masagi state ki saktam ka hendanabagi aseba phirep laubana asuma khongthang oigani haiba sini makha tarapa pauda CRPF Jawan Hatpa Meiteo yum thugaiba Myanmar militant ga mari leinaba Kuki militant identification period tawdore akhogi state reporter Myanmar da best tawba Kuki Nation Front Army KNFB ga Khusu khulai ka mari leinaba pau phaungnaba loinana security force amade Meiteo singna chathaba landa kayada chenabada natana Naransana da CRPF personnel ani hapada chenaba Kuki Nation Front Military Council KNFMG ge miyoi ama Delhi da identification period tawpada court na NIA da ayaba pikre